yamuritse ni iminsi 3 ariko yabaye maze imyaka mu rugamba. Kumbe Nina azi kuko biri kose Maniga kiri hano hafi. Yumva kana karira ay uwo mwana urira uko biri kose afite umuntu bari kumwe. Yumva umwana arira Nina. Tambwira kwirangiye. Ntagira arangira. Maniga yakinnye biroko. Nagazi ko nyina bamuhaye, nyina bamukubise ry'agasenda baboye. Nina kuvayo. Yumva kana karira. Kumba hano hari ubuvumo. Iyi nyubako ifite basement. Sasa hano hari wagize senti ya rutiroko. Mwana wanjye wacitse mwana wanjye. Muri uyu mwana kumuzunguzana bitumarije mwana ushaka waceceka umwubika inda. Apana gufata ngo ucubushire kuri matera hoya. Uramutera ugashyira nzabibigisha se ko mutarabyara. Kumbe senti ya rutiroko. Wavuze ngo ni yakwica umuntu afata inyundo y'emisumari. Baramubwiye mu kiganza mu kuboko tayare mugivi. Baramubwiye ngo kugira ngo survivinge muri iyi si bizagusaba kumena amaraso menshi. Kumbe mukecuru Kala yaje yikurura, aza yikurura yegera cya kizu kiwe ayogira ki ahingama inyanya. Buriya abantu benshi b'abahinzi usanga bahinga mu mashashi kubera yuko bituma ibimera bitagerwaho n'izuba ryinshi. Maniga yarirukanse ariko ngamabwira kantu nyabuna, Maniga yarirukanse akina biroko. Ariko ngamubwira hana amaraso abera mabi. Ageze mu nzira umutima uranga. Nyina bamuhaye. Ndakubwiye ngo amaraso aremera kurusha amazi. Amaraso. Umukobwa naye byamwanze mu nda.